Perbincangan seru tentang seni dan budaya bersama komunitas, lembaga, dan budayawan. Ragam Budaya, menjaga warisan, merangkai keberagaman. Jangan kada ingat, setiap hari pukul 21 hingga 22 Waktu Indonesia Tengah. Hanya di Pro 4 RRI Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dangsanak Pro 4 di mana pun bubuhan pian berada. Masih bersama Anissa di frekuensi 87,7 dan 105,9 MHz. Dan di malam hari ini kita menghadirkan dialog Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah, tentunya bersama Bapak Haji Anang Syahrani ya. Dan di malam hari ini, hari Selasa 21 Juli 2026, kita akan membahas mengenai 500 tahun mencari harta karun. Sebelum kita mulai, ulun handak menyapa Pak Anang dulu ya yang sudah hadir di studio. Assalamualaikum Pak Anang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pian? Ya, sebenarnya 80% lah. 80%. 20 persennya kenapa nih Pak? Karena kecapean aja. Keuyuhan lah, begawi. Begawi, kemudian karena jua beberapa pelatihan kita yang juga menguras tenaga. Kemudian di masa-masa verifikasi data yang selalu dipantau untuk Kementerian Haji dan Umrah Kota Banjarmasin. Luar biasa, walaupun kondisinya 80% ya Pak, tapi tetap hadir di sini. Ya. Terima kasih ya Pak ya. Sama-sama. Sebenarnya tadi sudah apa, pagi tadi kita disuruh istirahat. Tapi karena kita ini orang yang senang gowes, jadi tetap kita alhamdulillah bugar kembali, walaupun disertai oleh suplemen yang lain, dan tetap komitmen lah. Kalau ada waktu tidak berada di luar daerah, insya Allah saya akan selalu setia menemani pendengar Ragam Budaya, khususnya Suara Budaya Banjar, yakni suara tentang bagaimana madihin syair bakisah. Nah. Masya Allah, malam hari ini 500 tahun mencari harta karun. Nah, nang kaya apa kisahnya Pak? Apakah ini Palui lagi? Sebenarnya ini semua kalangan. Semua kalangan. Kira-kira Nisa kawa menangguh lah nih. Apa tuh menangguh? Nah, menerka. Oh, menerka 500 tahun mencari harta karun. Artinya usia Kota Banjarmasin sebentar lagi akan 500 tahun, 5 abad. Walaupun nanti kada tapi jauh lawan RRI. RRI kan September nih. Inggih. 11 September lah. Iya. Banjarmasin nanti genap 24 September, itu berusia 500 tahun. Wow. 5 abad sudah. Ya, 5 abad. Kemudian 5 abad dan juga bertepatan dengan 24 September 1526 sejarahnya itu. Nah, banyak harta karun yang tertinggal, termasuk budaya Banjar. Itu harta karun yang menjadi kebanggaan kita sebagai orang Banjar. Usia yang 5 abad ini kayak apa kita memberikan yang terbaik gasan kota kita tercinta. Ujar Abah Haji Muhammad Yamin HR dan Ibu Hajah Ananda, Kaya apa Banjarmasin tuh supaya maju wan sejahtera. Wis, mantap. Nah, maju itu banyak tafsirannya. Maju kebersihannya, Iya. maju pemikirannya, maju pembangunannya, maju SDM-nya. Nah, itu jua penting. Bila sudah maju, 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 tentu akan merasakan yang namanya sejahtera. Sejahtera itu, makanya begawi itu, Nisa ai, ada tiga dalam tujuan dalam agama itu. Pertama, begawi itu ibadah. Ya. Nah, beribadah itu apa tujuannya? Supaya kita tahu berterima kasih. Berterima kasih lawan Tuhan, terima kasih lawan kuitan. Iya. Terima kasih lawan pemimpin kita nang menata kota siang malam kada baampihan. Bujur. Siang malam sidin memikirakan kalau ada kekurangan dan sebagainya, itu adalah sisi-sisi yang Wajar ya, Pak, ya. Wajar. Tapi jangan jua sabarataan dinilai nang kada baik. Iya. Kita nilai positif, kita dukung, kita bantu. Kada kawa saurangan menggawi. Tangan cuma dua, kaki cuma dua. Nah, kemudian pemikiran banyak, ayo kita sumbangkan pemikiran kita. Kaya apa kita memberikan kontribusi nang positif hagan kemajuan kota kita tercinta ini. Apalagi sudah 500 tahun, tadahulu Banjarmasin satahun pada Jakarta. Iya, Jakarta 499 tahun. Tahun. Nah, jadi ulun baharap kaya apa kita menggali harta karun. Berarti masih banyak yang ini ya, tersembunyi ya, Pak, ya. Yang tersembunyi, yang perlu kita angkat, nang perlu kita lestarikan, nang perlu kita tampaiakan. Tampai itu diperlihatkan. Nang kaya apa paninggalan dari laluhur urang tuha kita bahari, tujuannya apa? Supaya memberikan kesan yang baik. Nah, semua pemimpin itu ada masanya. Setiap masa ada pemimpinnya. Nah, ini nang ulun harapkan supaya kita bujur-bujur memberiakan hal-hal nang positif. Kaitan dengan 500 tahun mencari harta karun itu, 500 tahun jua agama Islam bakibar. Oh iya, Pak. Iya, dahulunya sebelum 500 tahun itu kita masih non muslim. Tetapi kontribusi Islam banyak menyentuh budaya di Banjar. Nah, ulun kaitakan lawan kisah Timur Tengah, orang nang bamimpi 500 tahun handak mencari harta karun, kaitannya. Iya. Jadi urang ini, ya ulun sambat aja musafir. Tahu ya lah musafir? Tahu, tahu. Orang nang Perjalanan jauh. Kalau bahasa lautnya, Nisa ai, orang nang senang berdiaspora. Wis. Wah, supaya Nisa anu nah lah. Paham ya musafir, Pak? Nah, musafir lah. Kemudian. Jadi bujur-bujur hagan mangatahui mimpi, kalau bahasa wahini ngarannya visi. Visi misi. Nah, visi itu kan mimpi. Misi itu actionnya. Oh iya, iya. Nah, kalau kita punya mimpi, punya cita-cita, punya harapan, tentu ada program nang digawi. Nggih, bujur. Mimpinya Abah wali kota kita lawan wakil wali kota, kaya apa Banjarmasin ini maju wan sejahtera. Tentu sidin punya program. Iya. Kaya apa urang di Banjar ini supaya hidupnya nyaman. Kaya apa urang di Banjar ini lingkungannya barasih. Nggih. Kada ada lagi sampah. Kemudian ujar anu tuh taman-taman itu dibarasihi. Inggih. Kemudian nang sudah dibangun ditingkatakan. Kemudian kita juga bukan hanya sekedar bapander, tapi jua babuat. atau umpat jua begawi. Actionnya, nah, ya. Actionnya. Nah, pemuda tadi kisahnya adalah musafir tadi. Karena kita ni madihin syair bekisah. Inggih. Setelah mimpi, inya masuk ke alam 500 tahun. Itu masih di mimpi. Di mimpi. Dalam mimpinya tadi ada petunjuk. Dari rentang waktu 500 tahun itu ada yang ngarannya harta nang tasimpan. Wih. Ngarannya itu harta karun. Harta karun. Lalu inya ini tabangun. Limbah tabangun, bajalanlah inya menuju tempat nang ada petunjuk dalam mimpi tadi. Ulun sambat aja, inya berangkat mulai hulu sungai. Handak mendatangi kota nang bangaran Banjarmasin. Nggih. Kadada alat, kadada sarana, kadada transportasi, kadada jua tempat tumpangan. Nah, lalu kayak apa? Lalu inya bajalan batis. Oh. Bajalan batis. Jakanya jalanannya jalanan nasional, nang baaspal, dianggap inya di tengah hutan belantara. Dengan bekal keyakinan, dengan itikad yang baik, karena tadi bagawi, bakarja itu adalah ibadah, nya yakin nang digawinya ini memberikan manfaat. Nilai ibadah jua. Ibadah jua. Dan setiap ibadah itu diganjar oleh nang ampun kuasa, yaitu Tuhan Nang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bajalanlah pemuda tadi handak mewujudakan mimpinya. Kemudian nya yakin tulak ini adalah bukan sekadar ibadah, tapi jua mencari nafkah. Nisa, mulai subarang lautan ke RRI. RRI ini kan seluruh Nusantara di mana aja ada. Iya. Tapi ternyata rezekinya Nisa berada di RRI Banjarmasin. Meninggalkan kampung halaman, meninggalkan kulawarga, Nggih. Meninggalkan kuitan. Demi apa? Mimpi handak jadi penyiar. Wis. Nah, ini mimpi lah. Iya, bujur. Nang dahulunya kada tahu bahasa Banjar, bisa bahasa Banjar dah. Mulai sedikit-sedikit lah. Masih sedikit. Nah, karena bahasa Banjar ini kan tapi ngalih jua. Tahu lah ngalih. Mirip-mirip bahasa Indonesia. Ngalih tahu lah ngalih. Tahu, susah. Nah, susah. Nah. Oh, sudah, alhamdulillah. Tapi kalau sudah ke daerah hulu sungai sudah agak ngeblank nih ulun nih. Ngeblank lah. Nah, pemuda tadi yakin tujuan inya tadi adalah bagawi tadi pertama ibadah, nang kedua adalah mencari nafkah. Nang ketiga, Nisa, apa kira-kira, Nisa? Apalah? Tujuan begawi pian tuh nah, ulun batakun lawan pian. Oh, ulun ya, versi ulun. Pertama tadi ibadah, bujur aja lah. Iya. Kedua pian mencari nafkah. Nafkah. Ketiga, Bang? Ketiga, kontribusi tentunya, Pak. Kontribusi. Apa maksudnya itu? Untuk melayani masyarakat dengan informasi. Apa maksudnya lagi? Apa ya? Artinya dengan melayani masyarakat, pian dihargai urang. Lalu pian akan mendapatkan tempat yang baik di hati mas pendengar. Haja Anang Sarani kada punya apa-apa, tapi di hati pendengar kita dapat tempat. Apa namanya itu? Apa ya? Kehidupan yang layak. Oh iya iya, kehidupan yang layak. Layak itu bukan hanya materi. Kita bisa beradaptasi. Kita dihargai orang. Nah, makanya bila kita menghargai orang lain, kita akan dihargai. Iya. Bagaimanapun kondisi kita, bagaimanapun kesibukan kita, kalau kita komitmen bahwa kita begawi itu handak mencari kehidupan yang layak. Kada handak mencari sugih. Iya. Kada ada jadi penyiar tuh sugih. Apalagi PNS ya, Pak ya. Nah, PNS gak sugih. Tapi layak. Layak, iya, cukup, cukup gitu ya. Dan dia bersyukur. Nah, di sinilah pemuda tadi ingin, musafir tadi ingin mewujudkan mimpinya. Keliling dia putar, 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 putar mencari harta karun tadi. Sampailah ke kota Banjarmasin. Waduh, itu berjalan batis, Pak lah. Berjalan batis. Kalau ada tumpangan, inya umpat, tapi tumpangan kadada. Karena sungai Banjarmasin nih, lalu ada melihat jukung. Bahari ngarannya jukung tambangan. Oh. Tambangan tuh jukung taksi. Oh, iya, iya. Nah, kalau bahasa Banjarnya lagi parahu tambangan. Ya kan Banjar itu ada jukung, ada tiung. Itu beda, Pak? Beda. Oh. Ada gurap. Kalau gurap tuh jukungnya tahalus. Oh. Kalau ada lagi jukung paunjunan nang halus jua. Oh, ini ilmu ini. Nah, makanya ulun berbagi. Iya, iya. Sampailah inya di kota Banjarmasin, diitihinya ada Masigit Sultan Suriansah. Ada makam rajanya. Ada Kampung Kuin. Diitihinya, di sinilah bahari cikal bakal badirinya kota Banjarmasin. Kotanya dikelilingi sungai. Iya. Tanahnya rawa. Sungai ganalnya Sungai Barito. Nang membelah kotanya Sungai Martapura. Julukannya kota seribu sungai. Iya. Kemudian Abah Wali dan wakil walinya handak mewujudakan Banjarmasin ini maju wan sejahtera. Sejahtera. Di mana harta karunnya? Diitihinya di masigit sembahyang inya. Ziarah inya ke makam Sultan Suriansah. Mana harta karunnya? Ada sumur di situ. Ada pusara orang-orang terdahulu nang bejasa. Ada makam Sultan Suriansah beserta ratunya. Ada makam Khatib Dayan, Patih Kuin dan sebagainya di situ. Merenunglah pemuda tadi, musafir tadi, 500 tahun sudah kota Banjarmasin ini. Iya. Jakanya kada bubuhan pian ini, kadada namanya kota Banjarmasin. Di mana harta karunnya? Lalu babuliklah inya ka hulu sungai. Oh, bulik lagi. Bulik. Renung, bahasa Banjarnya maungut, memikirakan. Ternyata harta karunnya adalah ungkapan tarima kasih. Masya Allah. Ternyata itu Kadada harta nang berharga selain kita berterima kasih. Apa terima kasih kita? Kita jaga kota ini awan baik. Jangan dirigati. Diulahakan payung hukumnya supaya apa? Membuang sampah jangan sembarangan. Inggih. Ujar Abah Wali, dipilah, dipilih matan dari rumah tangga. Inggih. Biasaakan hidup barasih. Karena kita ini orang nang agamis. Nah, apalagi harta karunnya? Sadar kita, tentu ada hak, ada Kewajiban. Kewajiban kita. Apa nang kita tampaiakan? Lestarikan budayanya. Budaya urang Banjar itu bahandepan. Apa itu, Pak? Nah. Baru lagi nih. Bahandepan tuh gotong royong, Oh, bagagantian, gotong royong. Tolong menolong. Ujar pian tuh kada kawa kalo Abah Wali lawan Wakil Wali itu saronganan. Kada kawa. Kada kawa. Sudah disediakan, mohon maaf, angkutan sampah. Iya. Buang tempat tepat pada waktunya. Jangan membuang sembarangan. Nah, masigit barasih, rumah barasih, jalanan barasih, sungai barasih. Kalau sabarataannya barasih, kita akan maju. Iya. Ilung kadada, sampah kadada, lalu jukung tu maju. Nggih. Kalau maju cangkal bagawi, ibadah dapat tadi, nafkah tapanuhi, lalu akan Sejahtera. Sejahtera. Jadi kita kada usah minta penghargaan dari siapa-siapa. Iya. Harta karun kita adalah adat istiadat. Ungkapan terima kasih kita, kita lestarikan. Kada gampang-gampang 5 abad sudah. Wah, perjalanan yang Perjalanan panjang yang banar. Sangat panjang. Kita aja mungkin kada lawas hidup. Kada sampai satu Kada sampai 1 abad. Tapi paninggalan, baik itu budaya, baik itu bangunan. Budaya itu kan ada yang bangunan, arsitektur, ada yang berupa umpamanya cindera mata. Seperti kain batik sasirangan kita. Ada madihin ditinggali, ada lamut, ada hadrah. Kesenian ya, Pak, ya? Kesenian. Nah, ada yang paling berharga lagi apa? Agama Islam nang ditinggalakan oleh Sultan Suriansah. Dan hebat, sultan, bukan raja. Iya. Nah, kenapa itu, Pak? Dari pertama ke sini juga ulun berpikir kayak itu. Kenapa jadi sultan? Karena beliau adalah Islam. Lalu namanya Kesultanan Banjar. Dan mohon maaf, dahulu ada ngarannya Adpel, administrator pelabuhan. Sahbandarnya itu orang Persia. Jadi Sultan Suriansah ini merekrut orang-orang yang memang kompeten. Ngarannya Ratna Diraja. Dibangun masigit, dibangun istana, tapi istananya sudah kadada lagi. Jadi ulun berharap mudah-mudahan ke depan miniatur Kesultanan Banjar itu ada. Iya, amin, amin. Nah, harapan kita lah. Siapapun nanti jadi pemimpinnya. Ya, karena generasi muda-muda juga harus tahu ya, Pak, ya. Iya, kita hanya berkisah. Yang ada adalah hanya makam lawan, apa namanya, masjid. Masjid. Nah, jadi mudah-mudahan ke depan ada miniatur. Iya. Miniatur itu bukan halus banar pang lah. Iya. Minimal mewakili nang kaya ini istana Kesultanan Banjar. Jangan. Jadi orang melihat, oh, ini sultanku bahari. Oh, ini sini pang sidin sembahyang, masigit ada. Di sini pang sidin basidang. Di sini pang sidin memikirakan nang kaya apa masyarakat Banjar pada waktu itu. Iya. Kaya apa jukung sidin nang bangaran Banawa Gurap. Kaya apa bendera sidin nang bangaran Tatunggul Wulung Wanara Putih. Wow. Nang kaya apa di belakang bendera sidin bangaran apa? Apa? Naga Balimbur. Oh. Kaya apa karis sidin bangaran Jaka Piturun. Kemudian gong sidin bangaran Rarasati. Galang sidin bangaran apa? Kada tahu, Pak. Tadung Punggal. Oh, iya, iya. Kemudian ada lagi yang namanya mahkota sidin, jubah sidin. Nah, ini kita ingat 500 tahun yang telah silam. Tapi sejarah membaca karena ada, mohon maaf, pembumihangusan dari penjajah pada waktu itu. Banyak benda-benda pusaka kita yang sudah tidak ada, bahkan dibawa oleh penjajah sebagai cenderamata mereka. Nah, ini, tapi warisan yang paling berharga adalah Islamisasi Banjar. Iya. 500 tahun itu penghargaannya adalah Islamisasi Banjar. Nah, jadi kita bersyukur. Pemuda tadi akhirnya bulik ke kampung, maungut inya. Oh, ternyata bagaimana, apa nang bisa kuberikan, apa nang bisa aku julung hagan banua Banjar nang usianya sudah 500 tahun. Tahun. Harta karunnya adalah, ayo kita sama-sama lestarikan budaya Banjar. Terima kasih kita lawan Pro 4 nang setia manyiarakan madihin sair bakisah. Terima kasih kita lawan Kepsta kita. Inggih. Nah, nang mendukung tarus. Luar biasa. Luar biasa. Nah, bahkan wahini RRI kada RRI bahari lagi. Rame. Dahulu Anang Sahrani masuk ke sini sunyi banar. Lampunya kadap. Wahini alhamdulillah ada UMKM. Iya. Artinya RRI itu bukan milik Kepsta, bukan milik karyawan, tapi milik masyarakat. Milik masyarakat. Nah, di usia 500 tahun ini, bagaimana kita mendukung supaya masyarakat itu berdaya dan berjaya? Sehingga harta karun nang 500 tahun tadi, Pak, keluar. Iya. Batu intannya keluar, memberikan manfaat. Khairunnas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling baik itu adalah manusia yang bermanfaat, Sa ai. Iya. Gasan manusia yang lain. Nah, mungkin permata nang dibawa Anissa nanti bulik ke kampung halaman apa? Cerita. Ya, pasti. Sejarah. Bulik ke kampung itu tidak ada nilainya, tidak ada harganya. Iya. Tapi dia memiliki apa, kualitas hidup yang luar biasa. Oh, nang kaya ini Banjar. Nah, ini maksud tadi cerita tadi. Iya. Jadi nang kaya apa maksud dari 500 tahun mencari harta karun itu? Dia bukan dicari, dia ada pada diri kita. Hanya perlu disadari ya, Pak, ya. Disadari. Nah, artinya kita merubah mindset kita bahwa kita bujur-bujur handak maju, jangan pengoler. Kemudian rajin belajar. Iya. Tingkatkan volume literasi kita. Baik tentang sejarah, baik tentang religius, baik jua tentang pengetahuan sosial, pengetahuan alam dan lain sebagainya. Nah, sehingga Indonesia emas, Banjarmasin maju sejahtera di usia nang 500 tahun ini bisa diwujudakan. Iya, tentunya dengan cinta juga ya, Pak, ya. Nah, ini Nisa tahu banar nih bahasa cinta nih. Jadi kita bersyukur. Nah, karena ini waktu lah, ulun ni handak balawas-lawas jua pang lah sebujurnya. Inggih. Kita bacakan syairnya dulu. Siap, silakan, Pak. Dengan bismillah kalam bermula, memuji Allah Tuhan semesta. Salawat salam Nabi tercinta, jadi panutan seluruh umatnya. Membuka kisah satu wilayah, Kota Banjarmasin, bumi nang berkah. 500 tahun usia wasilah, banyak harta karun tertimbun tanah. Apa nang dimaksud hartalah karun? Bukan emas permata baruntun, tetapi sikap akhlak nang santun, mutiara hikmah ini nang disusun. Musafir mencari ke sana kemari, tanah dan hutan ditelusuri, dari gunung sampai ke kali, di mana harta karun engkau tersembunyi. Melihat bangunan sebuah masjid, menghadap Allah sebentar pamit. Banyak durhaka, syukur sedikit. Banyak ibadah, banyak bertahmid. Ternyata harta bukan materi, sebuah permata di dalam diri. 500 tahun sebuah negeri, napas Islam jadi pondasi. Setelah menemukan harta yang tersimpan, ini merupakan sebuah warisan. Warisan cinta dari Sang Sultan, Sultan Suriansah, jasamu sepanjang zaman. Syair sudah, kisah sudah, kita tutup lawan madihin. Ya, silakan Pak Anang. Musafir tadi lalu menyadari, mencari harta karun ka sana kemari. Ternyata renungan dalam diri, 500 tahun sudah menjalani. Apa permatanya diungkap di sini? Permata cinta dan juga permata hati, berikan yang terbaik hagan tanah Banjar ini nang kita cintai. Terima kasih awan Nisa mangawani, karena waktu sudah kada maizinkan lagi. Mudah-mudahan madah memberi arti, sebuah syair ungkapanlah hati, menjadi permata pelajaran dalam diri, permata yang indah, harta karun itulah sejati, pengabdian tulus untuk membangun negeri. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Demikian Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Pro 4, Suara Budaya Banjar.